Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv tag nrho nyob rau saum huab saum cua saum no na. Dab Ntxwg Nyoog yuav rov qab tuaj nrog nej tham txog ntawm tus kwv tij Tsheej Muas thiab nim no nej tus pham ej uas tub sab nyiag zaub, nim no uas lub npe hu ua Yeeb Tsim Muas, uas tam sim no tib neeg ntiaj teb no lawv muab tsa ua huab tais Hmoob na. Uas nim no lawv mas huab hwm thiab hlub tshaj plaws, hais li cas ces yog kiag li ntawd ntag, nws hais li cas ces lawv qhuas kiag yog kiag li ntawd ntag no na. Ces hnub no pom daim clip video uas nim no cov kwv tij Hmoob lawv muab tso thiab Tsheej Muas muab tso rau saum huab saum cua uas Tsheej Muas nkawd tau los mus sib cab sib chua, tus pham ej ko los mus ntaus ob lub rooj ua nws dhau qab tas huv huv no. Yog li no Tsheej Muas kuj tau tawm los hais tias tej ntawd tsis muaj dab tsi, yog nws qaug dej qaug cawv xwb, ho nws ho los tawm los mus hais tias kuj tsis muaj dab tsi, yog ua si xwb thiab no na. Cov lus no ces ob nyuag tsov tom dev dag no nkawd muab coj los mus hais li no rau saum huab saum cua kom cov neeg ruam uas tsis muaj qhov muag thiab cov neeg lag ntseg, nim no tsis paub mloog lus ntawd lawv tau paub thiab tau hnov ces lawv hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi na, cov neeg ruam ntawd lawv ntseeg no. Tiam sis peb cov dab ntxwg nyoog no mas peb tsis ntseeg na, vim rau qhov peb paub txog tib neeg lub siab, tib neeg tus cwj pwm tag nrho li. Yog li no qhov tseeb tawm tuaj lawm na, tseeb tshaj plaws, tseeb tsis tshaj tus muam Nkauj Mim Thoj na. Yog li no tus muam Nkauj Mim Thoj los mus qhia qhov tseeb txog ntawm ob tug nyuag dev dag uas nim no sib thab sib ntaus uas ua rooj tog tawg tag nrho no tuaj rau sawv daws tau paub thiab tau pom lawm na. Yog li no caw sawv daws coj mus saib tus muam Nkauj Mim cov lus thiab los mus mloog nws cov lus, sawv daws mam mus txiav txim na. Nkauj Mim mas cem ob tug nyuag tsov tom dev dag no mas mob tas tas li lauj. Txij hnub no lawm tod mas kuv xav hais tias nej cov kwv tij Hmoob Mes Kas nej yuav tsum rua qhov muag saib thiab na. Nej tsis txhob qi muag na, txhob qi muag mloog lawv tej lus. Nej yuav tsum mloog lawv cov lus thiab dig quav ntsej kom huv huv mloog lawv cov lus thiab rua qhov muag saib kom pom tseeb pom meej na, es nej los mus txiav txim rau lawv cov nyuag dev dag no na, es kom txhob dag dag lawm na, es nej thiaj li tsis poob nim no nej cov kev npam ko na. Ces txij hnub no lawm tod mas kuv yuav hais no rau koj na tus muam Nkauj Mim na, kav liam txhob thab ob nyuag tsov tom dev dag no lawm. Yav tas los koj poob nyiaj poob txiaj thiab nej cov Hmoob Mes Kas uas nej tau xa nyiaj xa txiaj los rau ob nyuag tsov tom dev dag no los kom thwm tau hais tias nej los mus keb khuj keb vin xwb. Tej nyuag mus keb khuj keb vin keb kev npam xwb, kav liam, tsis txhob thab ob nyuag dev dag no lawm. Ob nyuag no dag npaum li no na es nej tseem yuav los mus ntseeg ob nyuag tsov tom dag no. Es dag npaum li no na, ib tug hais lawm ib yam, ib tug hais lawm ib yam no nej tseem yuav los mus ntseeg thiab. Teeb meem ntawm nkawd lub neej no nej tseem yuav los mus ntseeg thiab na, ob nyuag dev dag no na. Nej twb saib kiag pom ntsoov na, qaug dej qaug cawv thiab tej nyuag teeb meem me me xwb no ua cas ho yuav los mus ntaus rooj tawg tag, yuav los mus tsau rooj tsau tog, los mus sib chab sib chua no na. Tej no nws twb yog pov thawj yam tseem ceeb tshaj plaws ne. Yog hais tias cov neeg txawj, cov neeg ntse thiab cov neeg tsis dig muag, cov neeg nim no hnov lus no ces saib daim clip video no xwb xam maj paub tau tawm hais tias yog teeb meem dab tsi lawm no na. Kom sawv daws nkag siab li no. Ces txij no tod kuv yuav tso Nkauj Mim cov lus rau nej sawv daws mloog na, seb Nkauj Mim cem ob nyuag dev dag no sab npaum li cas no na. Nej los mus mloog Nkauj Mim cov lus. Tsis paub li thaub khib nyiab no li os. Nws kuv muab coj pab tseeb nws muab plhus mus na. Tsis mas ruam na, haus tsuj ntxuav nyiaj tuag mus tau. Peb tseem tias kom peb tsis pab nyiaj, peb tsis txawj paub kev pab nyiaj. Peb muab cem lawm peb coj pab suav tas nws kuj suav nws tus kheej tuag thiab mog. Kuv mas dhuav tiag li os, kuv xav cem neeg xwb os. Ua zoo tom kawg kuv tau phem xwb na. Tom tseeb khib nyiab na nkawd niam txiv sib tua nkawd ua Yeeb Tsim tub nyuaj siab txaus. Yeeb Tsim twb muab niag laj le rau kuv thiab na. Es kuv thiaj tias kuv tsis hu nws ntxiv lawm thiab. Tiam sis Tseeb Yim thiaj yuav mus tua, tseem tub qau kuv, tseem tub mus hais tias yog tim kuv thiab. Kuv mas ruam tshaj plaws li os. Yeeb Tsim rov qab mus nrog Tsheej nyob mas nag hmo Yeeb Tsim thiaj rov qab mus lawm. Kuv mam xa ua Tsheej tus phooj ywg uas nrog Tsheej nyob tau peb lub xyoos na. Es nws hais cov lus tuaj rau kuv, kuv xa hnub no, kuv mas dhuav tshaj plaws li. Tus phauj no los tseem hais kom kuv qhov qhov ncauj li cas na. Tim lawv cov neeg ntsej muag no twb muaj teeb meem ntawd mog. Kuv mas dhuav tiag li os. Kav liam, Yeeb Tsim ntej no Yeeb Tsim ciaj tuag los kuv tsis quav ntsej, Tsheej ciaj tuag los kuv tsis quav ntsej na. Kuv txoj lwm tiav lawm kuv tsis care li os. Nyob nkaus li yus pab hais los muaj teeb meem tuaj hais kuv, kuv kho xwb los tseem mas kiag txim ntxov thiaj ntxiv thiab. Nws tuaj ua rau yeej tsis tu siab, yeej tsis tuaj li tuaj quaj li loj le rau kuv los kuv hais tias kuv yuav tsis hu ntxiv xwb los kuv tseem mag kiag ib puag thiab, mas dhuav tshaj plaws. Ntsej muag tus phooj ywg tus phauj no na, tuaj hais lus txim ntxub mus rau kuv hnub kuv hais ib txhia lus rau nws na, ua tias nws tsis mus thov tseeb nkawd tsis kam, kuv mam li hais nkawd, nkawd tsis kam los kuv mam li ib tug Hmoob loj kom paub kev cai pab nyiaj pab txiaj mus kom nkawd pab hais kho nkawd seb nkawd puas zoo no na. Nws nkawd tsis ua no tseeb ua no ces xav txim coj ob peb tuaj hais tsheej dua na, muaj tiag ne, xav txim coj ob peb tuaj nyo tias kuv thiaj tias cov video no los yog tsheej xa tawm thiab xwb na. Na, nej twb hnov Nkauj Mim cov lus tag lawm na, hais tias ob nyuag tsov tom dev dag ntawd nws yog teeb meem dab tsi no na. Yog nej xav paub qhov tseeb ces nej mus nug Nkauj Mim Thoj na, Nkauj Mim paub ob nyuag tsov tom dev dag no nkawd cov tswv yim thiab nkawd qhov teeb meem no zoo tshaj plaws li na. Nej tseem yuav mus ntseeg niag Tsheej Zab Tsheej Dag ntawm ntawd hais thiab no, Hmoob Mes Kas mas qhov ntsej ntshe tsis muaj no, tsis to qhov li lauj.